solo con una gimbal, ya shit. Majlis mengucapkan selamat datang yang berbahagia yang berhormat Datuk Joel Latif. Jadi teman-teman, ayo kita beri tepukan yang gemuruh kepada Ibu Muhammad Datuk Joel. Oke, Muhammad Datuk, tuan-tuan dan puan, izinkan saya untuk memulakan acara kita pada pagi ini. Terima kasih Saudara Petrus Martin selaku pengacara majelis kita pada pagi ini. Selamat pagi dan salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya. Yang saya hormati Tindak Ramah Yohana Kitingan selaku pengurusi Women Kadazan Dusun. Oke, kepada saudara Ketua Daerah Saudara Alexander Melianus, kepada Puan Ana Benado selaku UPM Indo Perjuli Bahau, pada Saudara William Ahlan pengurusi tetap PGRS, timbalan pengurusi PGRS Indo Perjuli Bahau, dan Saudara Dini Vitus, pada undang adau kita, undang adau Kamatan 2023 Cekirol, dan kita punya masa Kamatan tadi. Nah, juga dari Papar, pada semua ketua anak negeri, wakil ketua anak negeri, pengusaha sawah padi, pengusaha CKK, ketua kampung, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih di atas kehadiran kamu semua. Hari ini ada dua acara. Satu penyampaian cermalang murid-murid SK Saint Mary dan juga prestasi untuk tahun 6. Dan pada hari ini juga kita melancarkan pelancaran untuk Beras Limbahau. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Dan sebenarnya Beras Limbahau ini sudah lama saya hadiahkan. Apabila saya menjadi wakil rakyat, pertemanan saya adalah yaitu food security, yaitu makanan, yaitu beras. Di kawasan Limbahau kita mempunyai satu keluasan sawah padi yang besar, tetapi bila saya menjadi wakil rakyat, saya nampak kawasan Limbahau ini tanah-tanah terbiar tidak diusahakan. Bila saya turun padang bersama dengan pesawah-pesawah, jadi kemuskilan mereka adalah tidak dapat mengerjakan sawah ini, tidak dapat diusahakan karena tidak mempunyai jentera, tidak mempunyai jentera pembajak dan juga penuai. Sebab dalam Dewan Undangan Negeri
saya selalu membahaskan tentang ketiadaan jentera ini. Saya bercakap dengan yang berhormat Timbalan Ketua Menteri Datuk Jeffrey Kitingan, bukan satu kali, balik-balik saya cakap. Dia bilang, tidak daun Pak, dia bilang. Tunggu 2 tahun, kemudian ada keluar 9 jentera pembajak dan 3 penuai. Dan itu sebab bila diserahkan kepada pihak yang bertanggung jawab, yaitu satu kursi koperasi, dan 9 buah ini telah diagihkan kepada semua pesawah, dan sawah-sawah padi yang telah terbiar telah dibuka dan telah diusahakan tahun 2023. Jadi kita bersyukur walaupun tanah yang terbiar rumput panjang, tetapi telah diusahakan, hasilnya begitu memberangsangkan pada tahun lepas, dan hasilnya kita membanggakan kepada semua pesawah-pesawah padi. Saya ucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua pesawah yang tahan nanti. Orang bilang bertahan selama ini, kadang-kadang ada yang mengumo, ada yang 2-3 ekar, 3 ekar sana, 4 ekar sini, berjauh-jauhan. Pipit pun bermahal rajalela. Sekarang apabila tanah ini telah dibuka, semua pengusaha padi senang hati, sebab pipit pun bingung. Sebab semua usaha, semua tanam padi, pipit kalau 1.000 dia hantam 2 ekar, habis lasak, berdiri semua itu padi. Sekarang kalau sudah diusahakan, kalau ada 600 ekar, pipit pun pening. Jadi padi pun pada tahun ini saya nampak hasil padi cukup memberangsangkan. Saya turun padang dan hasilnya kita amat bangga. Kita ucapkan tahniah kepada semua yang telah berusahakan tanah ini, dan kita ucapkan terima kasih kepada pihak kerajaan yang mana telah membantu. Dan saya tidak putus-putus, dan baru-baru ini dalam Dewan Undangan Negeri saya bersuara lagi kepada Datuk Jeffrey, kalau boleh tambah lagi ini jentera supaya tanah-tanah ini terus dibuka dan dapat diusahakan 3 tahun sekali. Jadi saya mau apabila tanah dan hasilnya beras ini, saya mau beras ini tidak mau keluar daripada kawasan Limbahau, tidak mau dihantar ke luar tempat, luar daripada Papar. Sebab apa? Kita mau pengusaha-pengusaha ini adalah dari Papar, dari kawasan Limbahau khususnya. Jadi saya mau beras ini dari rakyat untuk rakyat. Jadi untuk rakyat Limbahau. Saya mau beras ini bukan diagih lah, biasalah dijual, tapi dengan harga yang berpatutan. Saya mau dijual dengan harga yang serendah Rp25.50. Tapi saya telah ditegur oleh pihak kementerian ini untuk kosra hidup, kalaupun beras ini daripada kementerian ini, dia harga rahmah yaitu Rp26 10 kilo. Jadi saya pun teruslah bahwa untuk Rp26 ini untuk 10 kilo untuk rakyat di kawasan Limbahau khususnya. Jadi itulah harga untuk harga 10 kilo di di kawasan ini adalah Rp26. Berbanding dengan yang di kedai itu ada yang sampai Rp30, ada Rp32. Jadi kita khususkan beras ini kita jual kepada pihak-pihak yang kurang di Papar ini saja. Tetapi malangnya saya ada order lebih kurang 10 tan beras, tetapi cuma yang dibekalkan sekarang baru 1 tan. Ini kekangan daripada kawal selia. Beras ini amat berat sedikit. Kita tidak boleh mengambil beras ini sewenang-wenangnya. Kita mesti mendapat kelulusan daripada pihak yang berwajib, yaitu Bernas kawal selia itu. Kita sebab apa? Kita memohonlah kepada kawal selia ini kalau boleh dapat dipercepatkan supaya beras-beras yang ada daripada Limbahau ini tidak ada keluar daripada kawasan Papar ini. Semua kita ambil dan kita jual kepada pihak yang betul-betul daripada kawasan Limbahau. Kalau ada kelebihan baru kita kasih keluar. Kita tidak mau orang mencari untung daripada hasil titik pulau kita di kawasan Limbahau ini. Ini orang Limbahau yang bekerja. Ini yang orang petani-petani dari Limbahau yang bekerja keras untuk menanam padi, dan mereka lah sepatut kita beri kepujian, karena tanpa mereka makanan ataupun beras ini tidak mencukupi di kawasan kita. Jadi kita beri tepukanlah kepada semua pengusaha-pengusaha padi yang tahan hati, orang bilang. Jadi saya ingat daripada kilang Sapat
padi sapat yang telah berusaha dan mereka yang telah menghasilkan padi ini. Saya nampak banyak padi di kawasan yang telah dijual di kilang ini, tetapi itulah malangnya kita mendapat kawalan daripada kawal sedia ini. Jadi apapun pada hari ini di dalam pelancaran ini kita akan keluarkan lebih kurang 1 ton, yaitu 100 kampit 10 kilo dan ada 200 kampit 5 kilo saya dermakan untuk sekolah kepada mereka-mereka yang memerlukan tadi. Ini adalah kepada mereka yang mendapat bantuan R&D. Jadi saya bagi FOC lah untuk coba untuk 5 kilo untuk 200 orang. Kita tahu beras Limbahau ini adalah beras yang baru. Saya tidak mau ada juga bilang kita beli daripada luar kita cop sebagai Limbahau. Saya tidak mau. Saya mau adalah padi ataupun beras Limbahau yang betul-betul asli daripada Limbahau. Itu yang saya mau. Saya nampak ada kuning-kuning sedikit itu beras, tetapi itulah satu beras yang mempunyai yang berzat, yang belum dicuci, belum lagi dia punya starch ini hilang. Kalau yang kena putih-putih itu kamu rasa itu beras itu yang sudah kena giling, kena hisar, kasih putih, kasih cantik supaya kita punya perasaan nampak cantik itu sedap memakan. Sebenarnya ini beras lah, beras baru yang belum dicuci habis dan satu khasiat yang cukup baik. Jadi kepada tuan-tuan dan perempuan, saya tidak perlulah cakap panjang lebar sini. Pada hari ini kita bersyukur dengan adanya beras Limbahau ini, sekurang-kurang kita dapat menampung. Kita takut krisis beras ini akan terjadi. Dari awal lagi bila saya jadi wakil rakyat, saya maklumkan kepada semua apabila ada perjumpaan bahwa tanah ini mesti mau diusahakan. Kita takut satu hari nanti kawasan-kawasan yang tempat kita import beras ini seperti Thailand, Vietnam, Myanmar ataupun India, kalau mereka diserang, kalau mereka telah tidak dapat ekspor dari punya beras, nah sengsara kita makan jagung pun tidak boleh. Kalau di Ukraine ekspor jagung, tidak ada jagung, sama juga. Jadi yang penting kita kena bersedia. Sebelum terjadi kita kena sediakan payung. Itu dari awal-awal saya bercakap tentang beras ini. Tiba-tiba dalam tempoh 2 tahun krisis beras. Bukan krisis apa, daripada dulu harga 18 ringgit naik 26 ringgit. Tiba-tiba yang impor punya naik 40 lebih. Mengeluh semua. Bila mengeluh semua, salahkan kerajaan. Sedangkan ini kerajaan tidak tahu apa-apa. Dia cuma melihat kepada import beras itu. Kalau harga dia mahal 30 ringgit, takkan dia jual 26 ringgit kan? Terpaksa dia kalau import 35 ringgit, mesti dia cari keuntungan lagi sekurang-kurangnya 40 ringgit. Tapi di sini hari ini beras Limbahau ini kita buat siling dia 26 ringgit saja, tidak lebih daripada itu. Kalau ada beras Limbahau, kalau ada jual 27 ringgit itu bagi maklum kepada kita. Kita tidak akan jual kepada siapa-siapa, hanya kepada mereka yang memerlukan untuk harga 26 ringgit itu, yaitu harga ramah. Jadi kita sekali lagi pada semua yang hadir pada hari ini, yang datang untuk meraih sokongan dan yang telah terutama sekali kepada pengusaha padi lah, saya ucapkan tahniah karena telah berjaya memberi satu sumbangan yang cukup baik kepada penduduk-penduduk penanam-penanam padi ini. Sepatutnya kita salut kepada mereka. Mereka berhujan, mereka berpanas, mereka kena ogut, orang bilang itu yang gatal tuh. Tapi mereka bertahan. Walaupun mungkin harga padi tidak dinaikkan, tapi saya mintalah kalau boleh kerjaan bagi bagi dia inisiatif sedikit kepada pesawat-pesawat padi ini. Kalau boleh dibagi harga itu tinggi sedikit, yang kepada pengusaha-pengusaha ataupun yang pembeli padi ini, janganlah gigit orang punya usaha ini. Kadang-kadang kita mau supaya dikasih naik sedikit, seringgit 20 sen kah, seringgit 15 sen, 5 sen pun mengeluh juga pembeli ini. Sedangkan untuk 5 sen itu bukan banyak, tetapi para petani kalau naik 5 sen pun 10 sen pun cukup membanggakan juga. Tapi apapun, kepada petani yang ingin mengusahakan beras sendiri, saya akan usahakan untuk mencari mesin. Setiap kampung itu saya akan bekalkan mesin untuk untuk kisar sendiri, untuk keperluan ataupun mana-mana yang bolehlah. Nanti kita akan bekalkan lebih kurang 5 mesin untuk mesin padi ini.
Dan begitu juga Datuk Amir Jam telah berjanji bahwa sebuah drone akan dibagi kepada pesohor padi ini untuk menyenangkan, supaya menanam padi tidak perlu lagi guna orang. Dia gunakan drone. Begitu juga kalau mengambur ini baja, gunakan drone juga. Kemudian racun pun gunakan drone. Tapi Datuk Amir bilang kita tunggu sedikit masa lagi, beliau akan menyumbang ke sebuah drone yang bernilai lebih kurang 60-70 ribu. Kita harap dengan adanya drone ini, pengusaha padi lebih selesa, lebih mantap lagi, dan kalau boleh kita usahakan 3 kali setahun untuk mendapatkan banyak lagi padi. Jadi saya ingat itu sejalan. Mudah-mudahan dengan terlancarnya pelancaran padi ini, kita dapat berusaha lebih gigih lagi, dan mudah-mudahan beras limbah ini menjadi satu tarikan juga kepada orang-orang tahun sekali di kawasan limbah ini. Ini telah dikeluarkan, dan kalau di Dewan Undangan Negeri semua akan bertanya saya, mana sudah beras limbah. Jadi itu sebab mungkin dalam 73 orang tuh 72 orang tuh saya akan agihkan juga untuk 10 kilo satu orang untuk ahli Dewan Undangan makan beras limbah untuk orang rasa. Saya akan sampaikan, dan orang yang pertama saya bagi tanda mata beras ini adalah yang berhormat Datuk Yudri Kitingan Timbalan Ketua Menteri. Saya akan hantar untuk 10 kilo atau 20 kilo kepada beliau. Oke, kepada kita yang ada di sini, bukan saya tidak mau bagi. Kalau saya bagi semua, nabing kerap lagi takkan. Karena beli serendah 26 ringgit. Coba terakhir jalan 26 ringgit. Kalau di luar mungkin, kalau beras-beras lain itu 28 ringgit. Yang serendah paling rendah pun 28 ringgit kan. Ada yang sampai 30. Kalau import yang cerita lah. Kalau yang mau makan sedap tuh, kalau yang orang berada tuh kadang-kadang dia beli sampai 60 ringgit pun oke. Dia bilang kalau beras kampung tidak mau main lah, dia bilang. Tapi kita haraplah bagi sokongan kepada petani-petani kita yang ada di Limbah ini. Ramai ini petani di Limbah ini. Joni Ibel ini saya nampak paling banyak berusaha, banyak dia punya tanam padi. Dia siwa sana, dia siwa sini, banyak dulu. Itu dia di belakang ini, saudara Joni. Jadi kepada kamu yang penanam, saya ucapkan teruskan usaha kamu. Mudah-mudahan pendapatan kamu berlipat ganda di masa-masa akan datang. Jadi dengan itu saya dengan sukacitanya, dan sebelum itu saya ucapkan terima kasih lah di atas kehadiran semua. Terus sekali kita punya Puan Juana yang dari jauh datang, bahwa dia punya untuk ngadau sini. Ini orang Papar semua ini. Jadi tahun lalu kita banyak rezeki dari Papar, kita punya Mesta Sabat juga, dan untuk ngadau pun dari Papar juga. Sebab tahun lalu kami buat kamatan 1 minggu kat sini Puan. Siang malam 1 minggu. Jadi itulah mungkin hasilnya, kita menghasilkan untuk ngadau lah. Sudah lama. Ini Mesta Kamatan pun sama juga. Ini semua atas kerjasama semua penduduk yang ada di kawasan Limbah ini. Jadi kepada semua, terima sekali kepada Puan Bibiana, Guru Besar SK ini memberi sokongan dalam acara pada hari ini. Saya bilang ada acara ini kita buat di sini di Dewan Limbah di gereja ini sebab atas nama N27 Limbah kita namakan beras Limbah. Jadi dengan itu saya suka tidaknya melancarkan pelancaran untuk beras Limbah, yaitu beras tempatan dari rakyat untuk rakyat. Terima kasih, thank you. Demikian ucapan pelancaran beras limbah daripada Yang Berhormat Datuk Joel Nuatin. Majlis untuk gini pelancaran ini, Yang Berhormat Datuk akan menuangkan beras di dalam tangkop, dan kita persilakan Saudari Carol Abigail Grimaldi untuk ngadau peringkat negeri Sabah 2023 bersama dengan MRK Thomas Gideus, kedua-duanya dari daerah Papar, untuk menyerahkan beras kepada Yang Berhormat Datuk. Dipersilakan. Ruang saya Datuk. Sudah dituang, apa kejadian? Beri tepukan. Batu telah batu bertangkap Datuk jaga hal. Nanti keluar asap itu. Beras limbah keluar, beri tepukan.
Jadi dengan itu tuan-tuan dan bapak, Rasmila sudah pra pelancaran Ras Limpahau. Madis sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Memandat Datuk Joel Noati. Rencana itu sesi bergambar bersama dengan Muhammad Datuk Dim Jemputan dan tuan-tuan dan puan. Dipersilakan. Rame-rame. Bye. Jadi tuan-tuan dan puan, sementara Muhammad Datuk akan membuat press conference sidang akbar. Jadi tuan-tuan dan puan, perhadirin, kita persilakan ke gerai untuk jamuan. Oke, terima kasih. Pagi ini kita ada 2 dalam 1 pelancaran, di mana 1 adalah penyampaian murid-murid Cermelang dan eksploitasi tahun 6 SK St. Mary, dan kita ucapkan tahniah kepada ibu bapa dan guru yang telah sama-sama menjayakan hari tersebut. Dan acara kedua ini hari ini adalah pra pelancaran untuk Beras Limpahau, yang mana telah sekian lama kita tunggu-tunggu dan baru hari ini dapat pelancarannya. Dan kita bersyukur dan terima kasih kepada kerajaan yang mana telah memberi bantuan untuk jentera dan juga penuai, dan ini hasil daripada itu kita telah dapat membuka tanah gembira karena hasil mereka yang telah dapat. Dan itu sebab pada hari ini kita telah minta supaya padi-padi itu jangan keluarkan daripada kawasan daerah Papar ini kalau boleh lah, tetapi oleh karena bahagian kawal selia ini telah dimaklumkan bahwa padi ini dia kena ada satu pengurusan yang teratur. Jadi kita pada hari ini kita cuma dibekalkan lebih kurang 2 tan. Jadi kita amat bersyukur juga karena beras ini telah terhasil. Karena yang telah membuat sawah-sawah padi ini adalah orang-orang tempatan. Dan hasilnya pun kalau boleh kita jual kepada orang tempatan di sini. Kita tidak mau ada ketirisan. Kebanyakan beras ini dia mungkin akan dihantar ke Tawau, hantar ke Sandakan, tidak tahu untuk produk apa dan ataupun di jenama apa. Tapi di sini kalau ini beras daripada Limpahau ini kita hasilkan daripada kawasan ini dan kita namakan untuk beras ini memang asli untuk Papar. Jadi itulah saya harap mudah-mudahan daripada kawal selia akan mempertimbangkan supaya beras-beras ini dapat dibuat packaging dan dihasilkan dan dibekalkan dahulu kepada pihak-pihak ataupun daripada kawasan yang dibahas itu sendiri. Untuk pesanan Anda tuh mungkin buat pesawat padi sekitar kawasan itu? Seranan saya kepada pesawat padi sekarang ini kita akan teruskan saja karena bersabar, walaupun mungkin sekarang ini ada kekurangan dari segi jentera, tetapi lebih baik daripada yang lalu lah yang tidak mempunyai jentera. Dan sekarang ini kalau boleh kita teruskan saja pengusaha padi ini, kalau boleh kita minta pihak kerajaan untuk membekalkan beberapa buah jentera lagi supaya tanah-tanah yang belum dibuka, mungkin ada lebih kurang 400-500 hektar lagi yang belum dibuka, dan kalau boleh ada jentera, saya rasa semua dapat dibuka semula lah. Sebab sekarang pesawat-pesawat ini berkobar-kobar sudah untuk membuka padi. Apabila melihat hasil padi pada tahun lepas amat memberangsangkan, dan hasilnya adalah apa yang kita nampak pada hari ini. Itu turas
berapa anggaran Datuk jumlah yang akan memanfaatkan beras Limau? Saya kurang pasti, tetapi sekarang ini saya mau supaya dibekalkan untuk 10 tan sementara ini. Tapi kita baru dibekalkan 2 tan saja. Kita teruskan untuk supaya kalau dapat dibekalkan 10 tan lebih baik lagi. Seperti karena ini adalah daripada kawal selia yang mengawal beras. Itulah daripada mungkin daripada Bernas itu, sebab kalau boleh kerajaan negeri kalau boleh diwujudkan semula lembaga padi Sabah ini supaya tempatan itu sendiri dapat mengawal beras itu sendirilah. Kan saya sarankan kepada kalau boleh kerajaan negeri Sabah dapat mewujudkan semula lembaga padi Sabah ini. Nah itu. Oke. Makasih. Thank you, Wah. Untuk dia maklum kepada pres yang Datuk menyumbangkan kepada SK sendiri. 200 kampet ah, Yudi. 200 kampet. Sini Kak. Ini untuk permulaan kepada orang-orang yang susah tuh yang dapat 200 kampit. Dan saya adalah seorang penerima ya. Oke, terus Mungkin ada ucapan Pak Adun Limau atas penyerahan sumbangan tadi. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Joel Nuatim kerana telah memberi sumbangan kepada pelajar rancangan makanan tambahan iaitu RMT seramai 130 orang, dan beliau begitu berbesar hati menyumbangkan sebanyak 200 pek beras Limbahau kepada warga Saint Mary Limbahau, dan selebihnya kami akan agihkan kepada murid yang betul-betul memerlukan sumbangan beras tersebut. Terima kasih Datuk. Macam apresiasi ada? Ada cerita? Ada. Oh, ada. Macam apresiasi? Bagi apresiasi pada Okay, alright. Simple sih menurut gue. Sama-sama. Ini. Coba kamu doa begini. Ini duduk. Yes, duduk. Jap, dari bawah. Oke. 3, 2, 1, go. Alright, that's it. Thank you.